Terekam detik-detik angin kencang menimpa kawasan Pegadungan Kalideres, Jakarta Barat pada Minggu 11 Mei. Dari video yang dibagikan @warga.jakbar, terlihat angin kencang tersebut hingga menerbangkan sejumlah benda-benda kecil di atas langit Pegadungan. Bahkan dari video lainnya, angin kencang membuat pengunjung sebuah kafe di Citra 8 Pegadungan Kalideres, Jakarta Barat panik berhamburan. Bahkan sebuah kampung di Tanjung Pura Kalideres berantakan usai diterpa angin kencang. Asbes sejumlah rumah warga juga terangkat akibat angin kencang. Belum diketahui apakah ada korban luka ataupun meninggal akibat angin kencang di Kalideres. Namun Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Provinsi DKI Jakarta melaporkan sebuah pohon tumbang di Jalan Dan Mogot Raya, Cengkareng Barat, Cengkareng, Jakarta Barat. Tidak ada korban jiwa atau luka akibat pohon tumbang tersebut. Meski begitu, dilaporkan pohon tumbang sempat menghambat jalan Dan Mogot. Pohon tumbang pun sudah berhasil dievakuasi oleh petugas gabungan. Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG dalam akun Instagramnya melaporkan bahwa bibit siklon tropis 93P terpantau di Laut Arafura, sebelah selatan barat daya Papua Selatan dan berada di wilayah monitoring TCWC Jakarta. Kecepatan angin maksimum berkisar antara 30 hingga 35 knot atau 55 hingga 64 km per jam dan tekanan udara minimum 1000 HPA. Namun potensi berkembang menjadi siklon tropis dalam 24 jam ke depan adalah rendah, sementara dalam 48 hingga 72 jam ke depan adalah rendah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sandra, ayo, Sandra. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna